Mushana Production. Tulebe wahise uri kwetebekanisa ije tulebe mwana wanjye we bari umwici wanjye nabonera wabonera hati genda umutima gwa reveranda nituguhangura hati waza kugenda ostamante bezomisho otazenyima otaza hagati uzantebe yomisho ga reveranda ubariho wasitama bitu toyine baga bageri hati na baga ni chendo jirete na yoje kwatira ejendo lete na kabaga otyo mushiki wanjye haza mwenu ni nyana ukora ikeyo munterere ngaro nkwereka amazina go ndi kwendo zine bana mama go ninzaga basa akanoga zina mwana wangu kire moto misho ga reveranda ninza kujibisha mama kanomanya kuzina ohinduke mama kanoma kuzina iwokizeho norenyo amagufa gakuzina ninza kugeza zino kizeho mbwene ninza kugezaho mama kuko wandaga base aguma arebe nkoko reveranda iwoze n'umukuna birota arebe nka ozinota arebe nka reveranda jogar com gambiro kuzayo mama bina tarinkai
Gwetera nyeta mama no gumorya hunami. No kwa cyo mshitape. Umugati wakundetera. Na kugira ngo temba muri fete. Ninjaburi nchenda kushisha kuzicha staka hii. No kugira ngo ze. Kugesho. Ndike yuka mahika. Bakugira ngo zahi. Nishanga ariko kushanga hii. Barweta rwa ryaro hunami. Kugesho. Passa chikatu. Nenshi wabakiye. Era ya. Wabaki. Amahika yagaruka yenda kuntera. Yagarukira shi. Ngasanga ndi mucyafene. Yari yanyirukanze. Tora. Tora zendere tutahe. Tora ndere tutahe. Wapya baditaro hanga wanje. Kwa tatu ki. Iroko tugendera ba. Ayiroko mama. Tina cyara ukoresha tugenda. No bapya badita. Hanga wanje. Namushaka umugati yari yanyirukanze. Yagiye kuromugati mu bamukusha bakora. Mwana wanje kurikayo. Wezire. Harugayo ki? Teveza turebe bya rugayo. Hazani utakaza kunyashamaho. Kwashamaho. Nenti. Koyine kiniga habayo ki? Byo wambia byanguza kanisa. Mwenu nenti ka warugayo yine kiniga. Wono ma reverend ki yankora. Twaramanyire ngo mukayitu ngo makagutkurgamu omukazi nuwategeka abashija n'obuture tugamba munito bayisheka. Twarakimanyire omushijo Ekitinisa omukazi wewe abomuki nebyakora byona bibaki ibyo mugisha torukora kintu cyona kitari mu mukazi kikahangara torukora kintu cyona kitari mu mukazi ngo cyagumaho omugisha nugwiho mukaya wareka mukazi wabashemerirwe wareka abana bo bagizire ki bashemerirwe omukazi wa Loti yatambura nabo yahurende bizomurire nyuma twine bizuba binjo maka konka kingi abana omushija tebakukira kubireba omukazi mwari kubireba bana mwe mugire mutwasho bana mwe mugire mutahimuka mbwene omushija wanje abana kababu bafizi tukore ki abana bargeho untarashomere tinduho bebe nko mukazi aremeraho umuringo murungi mushija we kawije kiro kuba kwitoro mwana ngambaje patempi bamubuza cyo omushija mweno mazima kamba buze bashija mwa baryaha warboko kiro omukazi wawe yayemerera kisasi yakwigurira yakubuza ati mwami wanje umurungi n'ubukari watere ono mazima kishikire n'ubugari kawanyerarikiriza kuwantereraho akasimu kakimanya nkamanyaho kurga nkamanyaho ori nangwa no kuntero kanjiro ati aho ndi ndije tinyine businge no kubutangandire cyo gukora ninge cyo rumu konka kamanto uburire ko botakizuro munje shazirengere timbi amambo rwo businge ndiyo mushija mukayanje toine kumbuzi agotumaka mukama simwe omukazi nuweka omukazi nuwayonja omukazi nuwayakira omukazi nuwe abefura nuwari kumanyira izuba twaza kukora tuta omushija omukazi kwasharaho ngweke agishenye nagira ki tekuraraho mwene twarebe bahagare biturumu byona aho turupangarra imbere y'insine tuzunze ne tozo kwe tuyihayo
konko muri byona rukunda hagati ye keine kugira ki eine kugumaho abashija kora benonda kumanya icwanganisa n'abana no kuteranya nabo omishoga waheza utunuje umusabana tubampaki mwe bacuke bata kuteranya nabo batandikirehi roti n'abana be bagumza tinde warebenye tubakwenda kumanya mwe nimwe bashija mwe nani nyenda mbagambire omugisha gwo kubanza omuka no kunda omukazi wawe ukamuhesitinisa kandi ukamworobera mukama simwe Ebuwangambira byona mama nabikora nazi n'amazina gona gawa yo bukoryo bwono buwangambira bwona nabukozese Reveranda nshwazo mbantu ngo nashwara kubingu ninzi n'amazina gaba maraya warugaye no kumara bataka mazire kushoma hati mwana wanje humura kama hega Reveranda yakwanga azani ondukaro bashikire no kwiriraho churi chizeki hati mwana wanje tukoreki Reveranda yakubinga mu kanisa hati nomanya reka njire kinawugambira ugashoruka rwaguma hika rwabuzire no kurugaho reka nchikuhehuri abashija tuhindureho twunda bakazi bitu manya abamwe babeta barujko abamwe kubareba rukundo mu makagabandi bagira ngo umukazi akamuroka aza tuba burogo yabarukundo manyekera mu rukundo umushija kwato musyo ahate bitoke atekera umukazi watarwiri ayestemera hari umukazi rero muhereza ikiganiro mwami nomeke nakundiro mbandi mwami nomanya bwenshi nakunzire umushija rya kitoke nahata tinchimanya mucyara ngambira manyekera mu rukundo umushija kwatekereza kibana yera umukazi araya naretijwe ashwerwa umushija mu rundi kaba mu burogwe cyo mu rukundo amina uburogwe tubombeka makabushenya uburogwe bushenya hikanungi umushija atambura ajya kikomukaye umukaza mwakira rero mushemererwa rero batera n'ubuhi rero birukanga mu nzu rero abana bashemera beti ware twayire mu munogo bayikura mino none neshaya wataho umukaye ushemererwa rakwiya ako nikaza kurabamo nangwa mama kunoja ngo ukakorecho ako nikaza kurabamo tikakureba mama kunoja ngo ukakorecho hatkuru wakorecho echo nikikora humbure cyo nikizakora kare mama hati gendo munjojure ohuriro wumwire tine kiri kurema kare mama gendo munjojure oterekane
iroko mwana wanjye di cyana girendera hasi unashirwana we nkugirenda je no kwaterera iya nkoko iroko nkwaterera iya nkoko byirukeho kandi urebe ngo waje kwateta gusiga byirukeho roko je kwategereye mukama simwe katushaye takusima mukama abenjere mu njeji kandi eyamakantu kushaba mukama itwe nk'abashinja basekoro by'emitima yitu tubase kukunda kandi no kuhereza abakazi bite Ekitinisa no kwega okubasima abwe bye barukora umaka ubutosha bahendeka bonka mukama ubutosha itwe nk'abashinja tubareba nk'abatini mugasho mwene mukama twereke itwa abashinja tubase ubutosha okubahereza Ekitinisa okubahumuriza aho barikuremererwa kandi no kwehwa amaso otuhereze mukama rukundo mu makagitu gabase kuba marungi kandi Ekitinisa obwe mukama oruhanga buzima twashaba kurabira umwana wawe Yesu Kristo mukama wetu Yesu kusima